wa barakatuhu. Ken asó? Gom asó? Alhamdulillah, gom así. Aijja dase Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík August 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bout deri thaim foijjonto mehénnot gorí duggo bái. APN ot goijjé, aró endilla oinno oinno channel ókkolor mazé goijjé. Mani, sistemor uore, hás gorí Rohingya koumor uore mehénnot beci. Ziba ehón DVR TV r televisionor editor hoó, director hoó. Tóile híbar kessú hotá live or mazé ónorar muúntu Allaye zodi toufik dile, añí kucíc gorí híbar uore kessú ónora foijjonto hotábattá hoibálla. Ónora live share goró, koumor torkir babote, decor ehón soler de politics or babote hotábattá hoibo. Facebook wagaira mazé, ar alhamdulillah, dase, iyar mazé. Ónorattú page ókkol asé de héçe. Decór torki hoódde cis yían keéngorí goríbou, koumor torki hoódde cis yían keéngorí goríbou, Bormar ehón solodde, dase, sistem hoikká za. Aung San Suu Kyi re eri diye buli Rohingya koumor bisar óibo né? Íbar fuaye hoódde, Aung San Suu Kyi r fuaye nize hoódde, añár maare loi kélaf de. Hoódde ín sistemor uore beci zorurot. Toi kissú zanon sa, kissú cíki rakón sa, zanon sa. Añárar gorba aijjó foijjonto no óiye, kucíc gorír. Gorba ekkán Há. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahi cúkuriya, onora zara online or mazé asó, message wagaira dór. Íba óilde uddá onora sual goillé, sualor juab ekbare mumikka, mumikka, mumikka óibo. Ar hone ki bái golot dóile, endilla surot asé. Aiyó, Abdul Hai bái, onore link diya giyé. Onore link diya giyé. Te direct ede golo. Onolla buli beci manúic entezar. DBR TV, DBR News ede asé, hi lekí diyo. Assalamu alaikum, Arkani Mister Nosa. Wallahi, jazakallah khair, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Añárar DBR TV hísabe net or hono problem nai. Aijja goli aine hare. Aijja goli aine hare. Net or hono problem asé né? Ziyanor zoriya ham no. Ede lekíyore di felo na. Aiyan, ede lekíyore dile lom faijje na. Ó, aiyó na, join ó na. Tuáñr net or mazé honde ki ói gelo, tuáñre link di di, ar te sibi ore golo. Tuáñre link ziyan di, ar te sibi ore golo na. Tuñí kintu baat to goli no fariba. Link iyan te sibi ore gola foribo. WhatsApp or mazé link di. 1 minit entezar. Mane, címikkin entezar mazé roiyé. Yián Tuáñre arekkán di, yián só, yián ottú goli faro no só. Allah dica, alhamdulillah. Abar tani. Ibá haçiyóre areggúa gorí. Te onora, añára ibá haçiyóre areggúa gorí.